Qua fai sicca mh Allora c'è la mia cosa C'è la mia cosa Madre c***o Un mostro Ma Geni dici una cosa Geni Ma che fissi cosa E tu come è bello Ti farà droga Ma non ci fissi cosa Cominciamo Ma che c***o Ma che c***o Dalla visione Ma io ce l'ho Dani ma tu c***o l'adattatore Ma puoi c***o Ma puoi c***o Ma puoi c***o Ma io c***o Ma io c***o